Malɛ kɛ nhiam bia kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruacɛ dan banɛ liŋ, banɛ ruac banɛ liŋ kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, nath tin ci ben Kärɛŋ County kɛ kodiɛn rɛy wec kä Paloc. Ca lat ɣöö ko̱o̱t kɛnɛ watkiɛn. Ci official ram kɛl kä la̱t tin kɔn tin la̱t kumɛ rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö nath ko̱o̱t kɛnɛ watkiɛn. Canɛ wä rɛy lär mi dan dee kɔn liŋ wanɛ thi̱n. Wut ɛmɛ cɛ lar ɣöö ji̱ kiɛ kua̱r South Sudan ko̱o̱t ram mi ni watdɛ. Ruac cɛ lat nɛ ram kɛl kä South Sudan mi lɛɛt ala raan ŋuɔ̱tni mi cɔali James Lual rɛy wec kä Warrap cɛ lat ni ɣöö kɛn nɛy diaal tin thop kɛ luäk, tin thop kɛ luäk. Ŋäc kɔnɛ nɛy kɔn thop kɛ luäk kä South Sudan tin bä kä Sudan kɛ kui̱ ko̱o̱r in ci tuɔɔk luäk kɛnɛ watkiɛn kɛnɛ tin naŋkɛ kä Juba kɛnɛ la̱a̱t kumɛni. Lat kɛ jɛ ni ɣöö i̱ luäk kɛn South Sudani tin ci put rɛy wec kä Paloc kiɛ Rɛŋ naŋ ram, cɛ lat ɣöö naŋ ram ni watdɛ. Cɛ lat ɣöö ɛ ciaŋ mi jiääk ɛn nɔmɔ. Ci James Lual lat bään ɣöö kɛn naath diaal tin lat jɛ ɛn ɣöö luäk kɛn rɛy kumɛ kiɛ luäk kɛn ala kumɛ kä South Sudan ɛ te kä Juba dee kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kɛ kui̱ kä mɛn ci kɛn a lat, kiɛ dee kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö ɛŋu mi ko̱o̱r ram ni watdɛ kɛ jɛ. Cɛ lat ɣöö nɛmɛ ciɛ jɛn da̱a̱n go̱rkɛ ko̱rɛ nhial kɔn tin wä tin jiɛn rɛy wec kä Juba ɣöö bikɛ wä ko̱n wat nɛɛni kɔn ti lɛ rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi jiääk ɛ jɛn ramdan cɔal James Lual. Cɛ lar kɛ naath tin ca naŋ kä Juba, naath ti cop kɛ 200 kɛnɛ naath kɔ̱kiɛn ti cop kɛ 300 kɛ ji̱ maar kua̱rɛ rɛwdɛ kɛnɛ la̱a̱t kua̱r tin kɔ̱kiɛn. Kä tha̱a̱ŋ nath kɛ Sudani tin kɔn la ji̱ wec tin jiɛn Khartoum. Cɛ kulɛ lat ɛn ɣöö kä nath tin thil wat bikɛ kulɛ wä nikä rɛy rikä nɛmɛ kiɛ riɛkä ci tuɔɔkɛ kɛ gua̱a̱th ëë ci wä ca kɔn lat ɛn ɣöö kä nath diaal tin la ji̱ South Sudan, ɛ kuäär ɛn la lɛr Salva Kiir ɛ lat. Cɛ lat ɣöö thilɛ ram mi ba naŋ ɛ kumɛ ji̱ South Sudan kɛ ɣöö naath ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn lat ɣöö thilɛ ram mi naŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö thilɛ nɛy mi ci nɛy rialikä kɛ kui̱diɛn. Kä tɛmɛ cɛ jɔɔc ɣöö lat ɣöö naŋ ram ni nɛɛkɛ, cɛ kuäärɛ rɛwdɛ cɛ cu gɔany kɛ naath kɔ̱kiɛn tin kɔn tin tekɛ lua̱ŋ kiɛ nɛy ti kɔn la kua̱r bä kiɛ minister tin kɔn tekɛ naath ti ci gak rɛy wec kä Paloc ɛn ɣöö naŋ kɛn watkiɛn ɛ ci ram ɔ, cɛ kɛn go̱r ɔ bikɛ yɛ nɛy diaal kɔn di la South Sudanese ni bi kɛn kɛ naŋ guäth ɛ kɔn in dee kɛ ɣöö thi̱n. Ca lat ɣöö rɛy nhial in kɔn tin kua ha̱i̱ ɛ kiɛn tin nööŋ kɛ rɛy wec kä Paloc kɛ ɣöö bikɛ naath naŋ guäth in kɔn ti bikɛ thi̱n. Ca lat ɛ James Lual ɛn ɣöö ti lat kɛ naŋ ram ni watdɛ ɛ jɛn, naŋ ɛ jɛ rɛy wec kä Juba. Cɛ lat ɣöö nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ go̱r yɛn nɛy diaal kɔn ti lat kɛ ti tɔ̱tɔ̱ dee kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö ca mi ce̱tkɛ nɔmɔ ca jɛ dee lat rɛy wec mi di̱i̱t, kiɛ rɛy wec South Sudan. Naath diaal dee kɛ luäk kɛ pɛr, ɛn gua̱a̱th ɛ go̱r kɛn bikɛ wä thi̱n, dee kɛ wä thi̱n, dee kɛ wä lɛt thi̱n, dee ram dee rɔɔdɛ wä luäk kä ruaadɛ. Mi ci kumɛ cɛ pak ɣöö thilɛ mi gɔaa mi thopɛ mi kämɛ nɛy ti diaal kɔn tin bi rɛy wec kä Sudan. Dee kɛ jaw wä rɛy ciëënikiɛn, dee ram dee rɔ puur, dee ram dee rɔ mi wee lat, dee rɔ wä lat. Lɛrɛ mi ɛ jɛn lɛr dan ca lat, Lual, James Lual, ram kɛl mi la lɛr rɛy wec kä Warrap. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn kɛ bi ruacɛ mɛ bɛ kulɛ wä rɛy gua̱thindan go̱rɛ wä thi̱n ko̱o̱t kɛnɛ watkiɛn. Bia tekɛ mal.